makosana paja issue ya Amaryllis Hotel yakhala one of the most significant legal commerce or political standoffs ku Malawi nde ambiri tikusatira bwino kuti a Frank Mbeta nde kuti ndi attorney general omweno amayembekezeka kuti akakumane ndi Paki. Initially a Frank Mbeta was scheduled kuti akapange appear before Paki nde kuti pa 16 March 2026 and then ambiri tinatsatira kuti anadumpha a Frank Mbeta. Now posatira zimezi Paki sinatope inazapasa somwayi a Frank Mbeta kuti apite akaonekere kumene ku Paki pa 18 March chaka chimene cha 2026 ande pofuna kuti asazembezembe a Frank Mbeta zinazapezeka zonoti apakiwo anawuza zonena kuti kaonekere chigawo chakumadzulo kupangira kuti ngati anali ndi ma commitments ena ake. Unfortunately nde kuti he did not show up. So potengera ndi reasons according to kalata imene a Frank Mbeta ngati attorney general analemba dated 17 March 2026 watu amapanga argue kunena zonena kuti his office should not be summoned as if it were under investigation. Akunena zonena kuti ali willing kukaonekera kumene kukupaki kumano only if lawful komanso ngati njira zoyenera nde kuti zasatidwa nde kuti apaki amenewo asata njira zoyenera kuti apange summon amenewa a Frank Mbeta. Ayayi makosana zinthu zake nde a Frank Mbeta akupitiriza kunena zonena kuti ayayi approach ya Paki ikupanga overstep constitutional mandate ya Paki imene komano lire zinthu ngati zimenezi kumachokera kwa attorney general so frustrating. Nde paja Paki members anapanga no reject ma excuse ameneno amapanga view as ma delaying tactics kuchokera kwa amenewa attorney general. So magaya Pakiwa anapanga move to subpoena him polengerano ndi standing order number 151. Standing order imeneyi imaperekana mphamvu ku magayizi a parliament to compel munthu wina aliyense kuti akapereke umboni kumeneko ku parliament mosatengera udindo wake kachani. Nawo potengerano ndi constitution ya Malawi nde kuti a Frank Mbeta ngati attorney general ali ngatino principal legal advisor ku boma kwayo akupangabe hold highest office komano potengera ndi section 6 ya constitution komanso ma standing orders osiyanasiyana akumene ku parliament ngati 56 komanso 154 amapereka mphamvu ku makomiti aku parliament kupanga summon munthu wina aliyense kuti akaonekere kumeneko kuti akaphapalisidwe mafunso regarding ndalama za boma. Ndefunsobe kumazakhalapo kuti a Frank Mbetawa argument yawo ilipotani mwina argument yawo itha kumabwera ponena zoti iwo nde kuti ali ngati advisor wa government so akuitenga ngati ndi privilege kapenanso mwina akumazitenga kuti ndi high ranking official nde kuti sakuyenera kupita kupangidwa summon kupita kumene ku parliament komano mwina afuna kuchita kulandira invitation makamakaso potengera ndi kalata yawoyi imene alemba komano this is very unfortunate. Komaro kunena zona potengerano ndi zimene achita a Frank Mbeta ngati attorney general public perception ikuona kuti kupanga refuse kwa a Frank Mbeta kukaonekera kumene ku Paki ndi communication kunena zona kuti executive branch sili accountable to legislature zomweno ethically it raises serious ethical concerns kumbali ya transparent pankhani yokhuzana ndi ndalama zokwana 128.75 billion Malawi waja ya public pension money. So tikapangaso follow zimeneno law ya Reserve Bank kuzera nde kuti kwa governor wake ameno George Patrick aja mu presentation yawo akunena zona kuti apanga order public service pension trust fund kapena akunena zona kuti PSPTF kupanga resigned kapena kuti kupanga cancel program yogula Amaryllis Hotel. So scandal ndi akuti a Reserve Bank ndi kuti no apanga review kunena zona kuti body inapanga ignore order yolesa deal imene komanso tikasatira bwinobwino a Reserve Bank akufotokoza kunena zona kuti apanga frozen mu processes ena ake komano tikaona kuti anthu ambiri akuoneka zonena kuti sali okondwera komanso akupanga criticize makamaka ponena kuti a Reserve Bank yo sakupanga name specific account kaya ma accounts kapena kupanga provide a paper trail where my initial deposit anapita. So kusowa kwa ma details ngati amene wakupangisa zonena kuti public ino izifira ngati kuti pali big players mu deal ya hotel imeneyi
ndekuti akutetezedwa. Zikakhala nkhani zokhuzana ndi acting director general wa ACB ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino zikumazabweranso ndi contradictory information zomwenso zachotsa chikhulupiriro ku ofesi amene wa acting director general wa ACB. Kuliso nkhani zokhuzana ndi Akolini Zamba komanso ndekuti ndi chipani cha Malawi Congress Party ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino makamaka potengeranso ndi evidence imeneno inapangidwa presented kumene ku paki ndi Malawi Law Society komanso former board members aku PSPTF omweno akupanga suggest kuti Akolini Zamba omwe anali SPC mulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party mosogozera ndi Dr. Lazarus Chakwera analiso mastermind behind deal ya amalirisi potengera ndi testimony amene apangidwa presented kumene ku paki zikuonesa zonena kuti original board inakana deal ya hotel imene nthawi imeneyo ili pa 47 billion Malawi kwacha komano potengera ndi evidence amene zikuona kuti ambiri amalandira pressure kuchokera ku OPC munthawi imeneyo kupanga proceed as the price ballooned mpaka kufika pa 128.7 billion Malawi kwacha. So political forward ndi akuti since Azamba ndoti ndi mmodzi mwa akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party komanso zimene zinkachitika mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party izinso nazo zabweresanso total breakdown ya trust kuchokera kwa magayizi amene wawa. So padakali pano pa public ikuona zonena kuti deal ya malirisi inali ngati criminal purchase yomwe inapangidwa kapena kuti anayipanga design to siphon pension funds potengerano ndi ndale komanso personal gain. So potengera nimene public domain amalawi ena akuoneka zoona kuti ayamba kutaya chikhulupiriro ena ndikuti achoseratu chikhulupiriro ndi executive makamaka the fact kuti AG ali ngati guardian wa malamulo and then guardian wa malamulo azipeza zoti akupanga void kupita ku public inquiry into a deal yoti niere kumbali ya mtengo kuchokera pa 47 billion kukafika ku 128 billion ambiri akuona kuti zingopereka uthenga kuti no boma sali interested kumbali yakhuzana ndi chilungamo pa nkhani imene. Of course AG akapitirira kupanga ignore the subpoena atha kupangidwa held in contempt of parliament zomweno zitha kukathera ku high court ngati apaki angayikoke nkhani imene kuti no amududuluse ndi cholinga choti apange cooperate. Of course apaki wako justification yawo kupanga summon attorney general kayande kuti no ene controlling officer amakhala akugwiritsa ntchito ma standing orders monga metaphorozera kale. Ndiye tikapita ku ma standing orders amene makamaka potengera ndi section 56 article 1 ya constitution imene imapereka mphamvu ku National Assembly kupanga ma standing orders for regulation komanso orderly conduct mu ma proceedings komanso ma committee akumene ku parliament. So power chain ndiona kuti poti paki ndi committee yomwe inapangidwa ndi authority ya National Assembly. So paki imakhala zona kuti kupanga so inherit mphamvu zimene zili defined ma standing orders amenewa. So tikapita ku standing order number 154 imapereka mphamvu ku paki kupanga summon munthu wina aliyense kuti akapereke umboni pa nthawi komanso malo amene apakio amuuza zonoti akakumane naye munthu amene kayande kuti apakio afuna mapepala aya ma documents ena aliwonse amalekodzi a mtundu ena aliwonse amene no ali in possession mwa munthu ameneyo kapena control ya munthu ameneyo akuyena kupanga comply. So pa zimene zikuchitika ndi attorney generals magayi apakiwa ali ndi mphamvu zopanga no criminalize nkhani imeneyi makamaka akapitirira kupanga defiance potengeranso ndi section 12 ya National Assembly imene ili ngati one of the legal pillar ya parliament. Komanso tikatenga ku constitution ya Malawi makamaka tikapita pa section 97 imeneyi imapanga outline accountability kwa ma ministers zimene zothandiza zoti ma ministers amatha kupita kuyankha mafunso awiri atatu atayitanidwa ndi committee inake ya ku parliament. So apakiwa atha kugwiritsa ntchito section imene 97 paduduluza amene attorney general kuti apite kumeneko kuti akaphaphalise ndi mafunso. Imene nkhani zake zikuyendera sizoti muni maganizo pa nkhani zimenezi ngati maganizo amene alipo mutofotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Online News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndio zitakufikirani mosavuta.